This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Alternative delivery mode ta implementa na cuantos escuela por causa na calor del tiempo. Mga estudyante na putik prohibido huga na plaza durante el recess. Study from home scheme por causa na calor del tiempo tiene reacción. Vivientes hace llamada para suspende clase por causa na calor del tiempo. Zamboanga City Water District ya prinsipya ya opera otra vez di ila maga standby deep wells. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas, queridos vivientes de la ciudad. Yo si Albert Luna, ESL Dateline Zamboanga. El Departamento de Educación na syudad ya habla que tiene ya maga alternative delivery mode ta implementa na cuantos escuela por causa na calor del tiempo. Taki el report di Marites Espartero. Problema ahora ta enfrenta mga vivientes na syudad con el alto calor del temperatura, donde tiene vez alcanza na 43 el heat index. Por causa con la situación dentro de 242 mga escuela elementaria y secundaria tiene na syudad. El Escuela Elementaria Integrated School del Buenavista, el ta implementa ya ese mas tiempo el Alternative Delivery Mode. Por causa mucho ya según mga estudyante, el ta kaba enferma por causa con el tiempo. Asegun con el portavoz del DepEd, Vinny Gerard Elicano, pero con el Buenavista, tiene pa otros seis mga escuela elementaria, el taman apply na ahensya para la implementación del Alternative Delivery Mode por causa bien apektaw yan na calor del tiempo, donde uno ya asegun el escuela elementaria de Putik. As of the moment, no, tiene kita el Buenavista Integrated School y también el Putik Central School, wherein we are currently conducting, and because of their application for the implementation del diaton alternative delivery modes, acerca or por causa el calor del tiempo que ta experiencia kita. Tiene también kita mga escuela que subject for validation and evaluation na di amon law or na di amon opisina que antes que aproba que puede sila implementa el alternative delivery modes, no, or el mga alternative interventions na teaching and learning instruction. For the record and based on document, no, el Buenavista y también tamira kita el posibilidad na ay implementa ya también el Putik Central School, but hindi se quiere decir entero straight, no, semana, depende na forecast del weather, no, kasi si kaya, then we have to address, no, el di aton concern para aproba el di aton mga request o rekomendasyon para man alternative, no. Quiere también kami hacer claro na no hay suspensión del clase. However, tiene siempre clase, sino alternative delivery mode due to con el calor del tiempo ta experiencia kita. Mientras tanto, asegun con el principal del Putik Elementary School, Floriano Lumagbas Iho, medyo alarma may asegun el número del mga estudyante el takaba enferma por causa con el tiempo. Dentro ng mas de 3,000 mga estudyante tiene la escuela, 1,419 del mga bata el enfermo. Total asegun 670 mga estudyante el tatose. 503 el tamansipun, 22 el tiene sore eyes, 2 el yaman heat stroke, 82 el yaman heat exhaustion, 48 el tiene dehydration, mientras 102 el yaman diarrhea. Por eso, no hay más asegun man dos pensamiento el principal con este problema, que ta queda ya alarmao. Actually, ayer payo yan i-escribe na DepEd through our public schools district supervisor Dr. Falcatan with regards to the present situation aki na Putik Central School, wherein yasabi yo nga tiyan kita mga bata yan tan suffer kuan mga sa mga enfermedad such as colds, kuso cough, and there are some mga illnesses nga, let's say, mga diarrhea tan kuan el mga bata. So yeah, as oh, tiyan itamin yan heat stroke, pero mild lang este. So yan decide iyo nga man suspend anay for a week, pero el kuan el is a suspension every other week. Let's say for this week, one kinder 1 to 3, then in person tamin 4, 5, 6. So by next week, 4, 5, 6 ya tamin el modular, el in person ya tamin el kinder 1 to 3, para at least tiyan nilang ba follow up, hindi totally nuay gayod. Based na record del ayer ya sa kayo el data, we have out of 3,208 pupils di aton a kinaputik, there are 1,419 el chene mga chene enfermedad, sa poko alarming. Asegun na DepEd, muchi asegun maga eskwela el ta escribía na ahensya para na implementación del Alternative Delivery Mode este tiempo, donde ta conducía la agencia el conducta del assessment y validación para en este aprobamiento. Kay tiene asegun maga proceso el DepEd, debe el seguir la escuela antes puede conducir con el Alternative Delivery Mode en conexión con el efecto del calor del tiempo. Number one is that tasigi kita el DepEd order on the handling or calamity el mga situation, no, mga challenging situations kay ta emprenta el kada cual eskwela. So syempre, tiene kita proseso wherein ta reporta kita el mga cases que tasale resulta del calor del tiempo y también el advices and recommendations del di aton mga coordinating agencies como el Department of Health, el City Disaster Risk Reduction. Kasi Ma'am Tess, hindi lamang ki este el eskwela el sale apektado, no? Si tamira kita el entero comunidad ya gayot, alrededor del eskwela, ta experiencia ya gayot, hindi lang el mga bata, sino hasta el entero vicinidad y comunidad ya gayot. So, debe agad kita implementa mga alternative measures. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Hindi naman sa segunda permiti na mga estudyante de eskwela de elementaria Alinaputik manahuga na kun el mga bata na di ila placer durante el hora del recess por causa ng alto calor del temperatura ta experiencia ese tiempo. Asigun kun el principal Floriano Lumagbas iho, taman dahil lang asigun mga bata liba baon para na recess, itaman dahil lang man magamay soy maestra mira video relataw na edukasyon kun el mga bata para ibita man kore-kore abajo na di mismo calor del sol. El principal ya habla una vez al mga bata ya adentro del campus bajo ya según estos na di ila responsibilidad. El concerne del escuela amo para del buen salud del mga bata, especialmente este tiempo de soles. Mientras tanto, study from home scheme por causa na calor del tiempo tiene reacción del mga mayores. Taki el report di Marivi Tamayo. Ya habla el Consel Charlie Mariano y el chairman del Committee on Education na Consejo Local que tiene ahora pedido estaba na mga mayores para adopta con el study from home scheme o modality por causa na El Niño. Asegún con Mariano, válido el pedido del mga mayores ita suporta ele con este. Cuanto según del magarazón si porque válido para temporaria deferir con el face-to-face class y adopta anay con el study from home amo kay bien terrible ya aura el calor na syudad. Ita queda más hindi conveniente el estudio adentro del classroom. Tiene también según magadías que alcanza el heat index na syudad hasta 40 degrees Celsius pa arriba. Aumento pa también según el número del mga estudyante na un section que tiene vesta alcanza hasta 50 para 60. I think the claimor of the parents must be given due course because it is not very conducive to learn si adentro to un cramp classroom facility kaba bien caliente kayo y no hay mga aquel mga ventilation facility que puede man cool con la situación. So tamira yo tiene que buen razón el pedimiento del mga mayores para con el DepEd ya, no, including the private school authorities, para inmediatamente, no, after a brief study, considera el adoption del un study from home scheme onde el mga bata hindi na forzosamente anda ng mga eskwela. Según pa con Mariano, debe estudiar con este el Departamento de Educación. Y si adopta man con este el DepEd, debe hacerlan con este na entero país para tiene uniformity y para hindi almaria el sector de educación. Debe también según implementa con este ambos na escuela público y privado. Y habla si Mariano, ya puede con este hace durante el COVID pandemic y ta creele puede siempre con este hace otra vez este tiempo de El Niño. Kami rayo tiene urgent need para man evaluate el DepEd, including private schools and the authorities that run all these schools, para man allow possibly, no, el study from home scheme subject to certain parameters and modalities para man allow con el mga bata a more convenient learning process. Tiene lang proper supervision from the DepEd and private school authorities. Si Mariano y habla ay lleva él con este asunto na regular sesión del Consejo Local para hacer formal representación. Yes, through a privileged speech that will be delivered tomorrow, I intend to dramatize the need to prioritize the passage of a resolution requesting the DepEd and other school authorities from the private sector, ta include este ara hindi lang public schools pero hasta mga private schools, para estudiar buenamente y inmediatamente adopta un scheme o esquema que posible man allow el learn or study from home scheme onde el mga bata hindi na anda na mga eskwela, no, for a limited period, posible within 2 weeks el first experimental period, and if successful, pwede kita continue for another 2 weeks. Mientras tanto, ya sa kakita la opinión del cuantos mga mayores y estudiante na un escuela público acerca con este asunto y aparece mezclao el di ila opinión. Un nana el tabla que más quiere el siempre con el face-to-face class, siendo más tiene cosa ta puede aprende el su anak. Ya prueba según kita con el study from home durante el COVID pandemic y base na di su observación, no hay tanto cosa y aprende el mga estudyante, siendo el mga mayores o el mga guardians lang el taase con el module. Pag mag-modular, babalik sa modular, walang matutunan yung mga bata. Parents ang gumagawa ng module. Pero unlike na nasa classroom sila, yung teacher talaga yung nagaturo, alam na marunong yung mga bata magbasa, marunong mag-count, lahat nalalaman nila. Na pag ibalik sa module, ma-stagnant na naman yung ano nila, yung opo, kaalaman nila. Este también una na el habla, no hay man problema con él si adopta otra vez con el study from home, siendo más confortable su anak na casa. Pero depende siempre si cosa el decisión del DepEd sobre con este asunto. Si cosa según el decisión del DepEd, ay sigue lang también ele. Mainit, mainit talaga. Pero hindi ko alam yung mga iba kasi yung ako na sige, pag magsabi na yung teacher hindi na pwede magpasok yung mga bata na doon na lang ako. Un grade 6 estudiante también ella habla kay hindi man bien caliente adentro del ila classroom, pero mas quiere según ele sinakasa estudya. Yan entrevista kami con este estudiante con permiso del disunana. Hindi man sa loob ng Hindi lang man. Nakakapag ano ka rin, nakakapag-concentrate sa mga lectures. Opo. Opo. Kung ibabalik sa module, payag ka, okay lang ba sa'yo? Or mas gusto mo sa classroom? Okay lang sa module. El otro mga mayores kun ken kami pwede man kwento, no hay mas conforma enfrenta pa na kamera. Pero asigun kanila, mas quiere sila el face-to-face class para tiene gayot di ila mga-anak kosa ay afrende. Marifita Mayo, Dateline, Zamboanga. Tiene también cuantos mga mayores na ciudad el taas llamada con el gobierno local para hacer mga anunsyo y considera suspender clase na ciudad por causa na calor del tiempo. Igual con otro mga lugar na Bacolod, Negros, General Santos City y Cotabato. Tiene cuantos concejal también ta cree que debe considerar con esa llamada siendo hindi bueno se espera pa kita tiene mal efecto el calor del tiempo na mga estudyante na ciudad. Y habla el concejal Charlie Mariano del Distrito 1 que iya principia yaman commission otra vez con el Zamboanga City Water District con el de ila Deep Wells que por largo tiempo que no hay opera. Ta incluye aquí el Deep Wells alin natulungatong también a Iyala. Esperanzado también según opera el mga Deep Wells sa Baliwasan, Santa Maria y otro mga Deep Wells na mga días que viene. Según con él ya resulta este na esfuerzo ya hace el consejo local por medio de la legislación para ayudar con el mitiga o menorar el efecto del secas. Según con él, tiene mga water district total de 24 deep wells, pero 12 lang desde el opera. La abrida a través del mga mencionado deep wells ay aumentaste na 12 mga deep wells que operational y ayuda también este aumenta supply de agua potable na water district. So initially, podía man restart otra vez el Tulungatong deep well, el Ayala deep well, and within a period of between 12 days to 14 days, podía otra vez man commission con el Baliwasan Deep Well Facility aquí na Mengo Drive, aquí también na atrás del airbase, allá na costa lang del oficina del Water District, expected also within 2 weeks, y tiene también un deep well aquí na Tetuan. El siguiente na mga noticias. Pag-asa ta habla que hindi bueno na salud el sobra calor del tiempo na ciudad. Tiene mga baryo ta pidi ayuda ng City Social Welfare and Development Office para del mga sembrador afectado na secas. Aumentao el número del quema na ciudad durante el Fire Prevention Month. Tiene movimiento na presyo del gasolina. Tiene también reclamo na overcharging del pasaje na tricycle. Este y otras noticias después de cuantos aviso. BudgetWise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! Good morning, can I take your order? Can I please have a butter nut? Yes, ma'am. Sandwich, sir, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Next window na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. These has been brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. Iabot ang iyong kamay kung may pagkakataon, kung tulong-tulong tayo, lahat makaaahon. kong di ka nag-iisa kay Ninong, lagi kang may kasama. Kapit bisig lamang panalo ka. Proyektong para sa lahat, handog sa bawat probinsya. Pangarap at pag-asa, kung sama-sama'y makakaya. Sa Diyos manalig ka, kay Manuel makaaasa. Kapit bisig lang, panalo ka. Ikaw, ako, lahat tayo, kayang-kaya ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, yan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Lahat tayo ay posibleng may magawa. Kung magtutulungan, lahat may mapapala. Ikaw, ako, lahat tayo, kayang-kaya ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, yan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Mga Mars! Ito na nga! Na-discover ko na how to get more with Moringa O2 with vitamins and nutrients from natural oils. Moringa O2 keeps your hair strong, thick, and smooth. Kaya sure na less hair fall, less dandruff, and less breakage. For the whole fam. Ang secret, mga Mars, just prepare, cleanse, condition, and protect. Kaya join us and get more with Moringa O2. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día. Na mga asunto que tiene a se con el ciudad y el mga vivientes aquí. STL, Dateline, Teleradio. Aquí na, GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL, Dateline, Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline, Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El pag-asa ta habla que hindi bueno na salud del un persona el sobra calor del tiempo na ciudad. Taki el report. Del Lunes, si Poderista el Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa con el 43 degrees heat index para del ciudad de Zamboanga. Mientras el local Pag-asa, yaabla kitali solamente na 40 to 41 degrees el calor ayer. Pero este es segun mga número, channel sa llama tan kategorya sila ke bahoya na danger category. Sigun con el weather observer del Pag-asa Zamboanga, J. Nestia, que hindi bueno el implicación del 40 degrees na un cuerpo de un persona. Por eso debe kun cuidado kita, siendo el continua pa el calor na mga siguiente días pa. So pag 40 above ho yung heat index natin is na ho yun, masama na ho yun sa kalusugan ho natin, no? So pag sinabing danger, so obviously hindi na ho yun ang maganda. So maaapektuhan ho natin yung kalusugan natin. Oo. So kaya ho pag lalabas ho tayo ng bahay, wag ho nating kalimutang magdala ng payong at ang pinakaimportante ay tubig. Aumento pa di suyo, que el tarda pa este calor del tiempo, entero abril hasta na mes de mayo, siendo summer season niya kita. Mientras después al junio, el cambia también el clima para na habagat o southwest monsoon, que lleva también ulan na Zamboanga Peninsula. So yung mainit na panahon ho, mga April ho tayo ngayon, medyo pwede ho itong magtagal hanggang May. Pero around May, June, o April, May, June, mag-transition na ho yung El Nino natin. So magiging neutral na ho tayo. So posible na mawala na El Nino. At pagkatapos ho niyan is June, is papasok na ho yung habagat. So pag habagat, tag-ulan ho yan dito sa atin sa Zamboanga Peninsula. Debe asugun, prepara con este mga epekto, siendo si el afecta el salud de un persona na calor del tiempo. El Departamento de Salud ya habla que capaz este calor causa heat stroke, heat exhaustion, heat cramps, sunburn, también mga heat rashes. Iabla el City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas kay Chene Cuantos mga barrio oficiales tapi di aura ayuda na mga na sa opisina para el na mga sembrador na di ila barrio afektado na sekas. Asigun con Rojas uno aquel barrio de Pamukutan. Iabla si Rojas kita evalua sila una con el request antes dali con el ayuda. Pero asigun con Rojas el cosa lang ayuda para dali sa opisina ang relief goods y hindi asigun para dali ayuda financial el sub opisina. And now with El Niño, mucho ka natong tapidi tamen ayuda sini mga barangays ta pidi gani kay kosa kita pwede dali kun mga especially el diaton mga farmers. Kung sa barangay can you request aki mga stress no? Although incomingly, I think it's barangay Pamukutan. Okay. So kosa pwede dali dito office ma'am? Mira yo el assessment gani necesita el diaton gente mira uli na ground, no? Once we are going to receive that from the barangay. Pero most likely ma'am mga relief goods. Relief goods kami, si. Aumentado el número de que maya ocurrir na ciudad durante la observación del Fire Prevention Month este mes de marzo. Takil report di Marites Espartero. Más ya subía según este año el número del quema ya registra en el mes de marzo a mediante con la observación del Fire Prevention Month, comparando del pasado año a según na bombero. Base na récord del ahensya, total a según 142 registrado quema del mes de marzo este año, donde 24 aquí al structural o envuelto magakasa ta quema o edificio, mientras 118 el non-structural fire o maga bush fire ya quema. Ya alcanza a según na 3.1 millones de pesos el total destrozo del quema na mes solamente del marzo, mientras del pasado año, total lang a según 72 el quema ya registra y más o menos 2 millones de pesos el total destrozo. Base na récord de la ahensya, el bien grande bushfire ocurrió na mes de marzo este año, el na barrio de Tugbungan que alcanza na ancho de 8 hektarya que arrasa el fuego. Mientras el nalubuan incidente de quema anoche, amo también grande quema donde total 42 mga kasarías y arrasa el fuego. Comparando na incidente de quema, ya ocurrió na Sangali que más de 30 casa el ya quema. Asegun con el jefe de Operation Unit del Bombero, Fire Senior Inspector L.D. Grace Michelle Punzalan, una razón si porque ya subí el número del quema en observación del Fire Prevention Month por causa con el El Niño. For the month of March, nasa 142 na yung total fire incidents. Then 24 doon is structural and 118 non-structural. I-compare natin last year, ma'am. Masasabi niyo ba, ma'am, tumaas siya? Yes, tumaas talaga yung number of fire incidents. From March 2023, we only have 72. Then March 2024, naka-record kami ng 142. Well, probably yung sa El Niño, it's kasi dry, super dry talaga yung ngayon, lalo na yung sa forest, yung mga grass, very dry din. Hindi natin maiwasan, may mga dumadaan, then tinatapon mga cigarette butts, then also one of the reason is yung mga open burning, nagsusunog sa mga bakuran nila, then yung nagpa-practice ng kainin, pag naiwan, hindi na makontrol, doon lumalaki yung sunog. Asegun kan Punzalan, debe este machempo esta vigilante mga residentes, debe el práctica con el fire safety. Aquellos magata conduci el kaingin system y magataas se pugera este machempo para ya con este, kay hindi lang tiene sa causa este quema, taas pa este malo con el media ambiente. So sa lahat ng residents ng Zamboanga City, so maging vigilant po tayo and also practice fire safety lalo na sa bahay. So yung sunog sa Labuan, sa residential. We have launched yung bahay ni Edith. It is yung exit drill in the home. So malaking tulong talaga yon. Regarding naman sa mga yung bush fire, Zamboanga City Fire District appeals to all residents and also yung mga nagpa-practice ng kaingin to kung pwede, stop na yung open burning kasi hindi lang ito nagkukos ng malaking sunog and also sa environment natin. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Ya implementa mga grande compañía de aceite ese día el menguada na presyo de cada litro de diesel y kerosene mientras aumento na cada litro de gasolina. Ya menora 60 céntimo na cada litro del diesel y 1 peso y 50 céntimo na menguada ay na kerosene mientras aumento 45 céntimo na litro de gasolina. Ese asegura la 3 semana tiene movimiento na presyo de producto petróleo. Cuantos mga netizens al ahora tiene que hacer pasa otra vez el reclamo na social media o SOCMED acerca el overcharging y también el mga chofer de tricycle aquí na ciudad de Zamboanga. Tiene según un incidente de un driver desde el IBT na Divisoria para Pasunangka, ya nakubra na pasahero 300 pesos. Por causa con este tiene que publicar otra vez enseguidas el oficina de administrador el Fare Matrix de la ciudad para servir guía con el pasahero también mga drivers de tricycle. Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Bundle, saka dalawang bestseller sa laki. Okay po. Super combo. Isang ice optional. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oh, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood, malabo ng mata ko, hindi na ako makita. Kung hindi ko makita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Ngayon, pag-take na ko iBerry, noon malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, makita na ko tao. Yun to. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epektuhan. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome! For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. This has been brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. The magic of radio. Here we go. is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Imbes kikita con el uso del helmet na ciudad, debe asigun konsidera lang ang autoridad asebira otra vez con el mga checkpoints, también outpost ng mga barangay del ciudad, igual del mga pasaw año para vigila con el paz y orden del pueblo. Ya queda asigun más visible la autoridad aquel tiempo cuando dos batallón del mga soldado na ciudad tiene, itaayuda siya el mga barangay usando el mga outpost, por eso menos el mga krimen como también tiroteo. 22 milyon lang también el Intel Fund aquel tiempo que más menos lang comparado este tiempo. El pulisya ordena para mira mga menor de edad tamaneha motorsiklo ng mga barangay. Este relatado na suceso donde un menor de edad el yamuri na aksidente vehicular na bypass road del Pasao Dia. Aquel report di Emil Tuban. El Zamboanga City Police Office dale directiva con el estación del Police na ciudad para mira con estos mga menor de edad ta maneja motorsiklo ng mga barangay. El OIC City Director Police Colonel Kimberly Molita se ordena con el police y manda sigue con este di la implementación para hindi mas puede maneja motorsiklo el menor de edad kay manada el ta desgracia. Yan, reiterate kita na mga stations, all stations commanders as per directives by our OIC City Director para pwede kita man prevent additional vehicular accident na unfortunately Cheneves, no, takausa bida. El mga menor de edad bien agresibo el pensamiento, hindi igual con el mga tenea edad. Del Viernes Santo, 1-10 años bata el yamuri y grave na hospital el 17 años después de la motorsiklo en bangga kontra con el truck alina bypass road na Luyahan Barangay Pasonangka. Tapel al pulis con el mga mayores pananoman da maneja con el diila mga menor de edad anak motorsiklo para evitar desgrasya na kamino y costa vida di ila. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El police prearresta na con un persona con alegado shabu na bypass operation alina Tetuan. El Station 6 Tetuan niya conduce el bypass operation alina Alvarez Drive Tetuan. Iya pa con Fajar Jul Asri, 30 años de Mampanga. El police pre confisca 7 paquete de alegado shabu, tali el valor na más de 6,000 de pesos. Con el sospechado ya le vaya na estasyon del Tetuan. Mientras tanto, disiplina el una necesita para prevenir queda envuelto ng mga aksidente vehicular antes el mga ordinanza. Takel report di Marifi Tamayo. Admitido el Consejal Charlie Mariano que tiene mga ordinanza el Consejo Local tiene que hacer na leyes de tráfico. Puede era según ayuda este mga ordinanza prevenir mga aksidente vehicular na syudad, pero el problema, hindi ta implementa el gobyerno local con este mga ordinanza. Uno ya según del mga ordinanza relataw na trafiko amo el speed limit ordinance. Ya dure según con este aproba pero hasta ahora hindi pa ta implementa. It is difficult to legislate si hindi kita pwede implementa con el mga ordinansa di aton. So, el anti-overspeeding ordinance, I think, is something that should be looked into very carefully. Si palta kita mga speed guns and other facilities para man-effectuate con ese ordinansa, Then I think we have to attend to this ASAP. Importante kat pwede implementa con este anti-overspeeding ordinance. Kaya ta pwede kita mira el costumbre del día aton mga vivientes sa pandolos buenos, especialmente aquellos que nuevo lang ta maneha. Generally, no hay mareparo si cuánto sila kilómetro cada hora ta kore, to the detriment of the riding public, pati el mga vivientes allí na kanto y camino. Amo se ta resulta bien manadagat aksidente, especialmente tiempo del Semana Santa, no? Ta pwede kita uwi mga reports na radyo, makaluya. Pero asigun kun Mariano, antes este maga ordinansa, una siyempre mas importante amo el disiplina del maga chufer na camino para prevenir que queda sila envuelto na maga aksidente vehicular. Pero por causa kay falta disiplina mas mucho del maga chufer, ta queda rampante el aksidente vehicular na syudad. El makatriste pa amo el maga menor de edad pa el takeda envuelto tiene vez na maga insidente. Necesita kat el mga vivientes, mga drivers, pati hasta mga kanya, no? Aquellos mga pamilya del mga kenta maneha, disiplina kayo. Kay sinoy kita disiplina na kamino, allí mga bisinos ta resulta el mga aksidente. Bien manada kita tapo de mira, making cosa hora del noche, cosa hora del día, el aksidente mga bisinos talilang. Por causa que falta disiplina, el mas manada del mga tamaneha aquí na ciudad de Zamboanga, sa Pandolos Buenos. Chenebes hasta aquellos mga bueno maneja, takeda víctima del mga irresponsable, aquel mga kaskasero que no sabe maneja. Taman umit na irresponsibility del cuantos mga drivers. So, el apelo di ato, no amount of ordinance implementation will work effectively if the discipline of the people is very low. Según pa con Mariano, importante también que tiene saber ambos el magachufer, pasajero y pedestrian sobre el magaleyes de tráfico para prevenir cada víctima de accidente vehicular. Kay tiene mga drivers allí de verasan mga vecinos, sabe lang man accelerate el de la vehículo, pero no sabe el mga courtesies que debe sila man exercise once tamaneha sila vehículo. Y tiene también mga pasahero, no sabe que laya crossa na camino, hasta para man jaywalking lang, tabiola pa con el diato ordinanza. So necesita kayo co-equal el responsibility del driver, pati del pasahero, pero much is dependent on the driver's adherence to traffic rules and regulations, y que laya le conducir de su cuerpo como un driver del public utility o private vehicle ba. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Otro jovencito también al herido después al su motorciclo man bangga naun kuliglig ali namampang anoche. Takurin na igual direksyon este kuliglig ita sigina detrás el colorado motorciclo kita maneja si Andum Alwali. Y cuando liga enfrente del gas station na Tetuan, este kuliglig ya bira iya manda sila karga gasolina, iya mansangit el motorciclo, iya tumba este na semento. Si Alwali at yan mag-irida na kabesa iya leba con este el ambulansya na ospital. El ambus lao kanila disidi para areglaya lang kung el di ila asunto. Minasanto seguridad na Costa Oeste el Afreta para na transferida del mga inmates para na San Ramon Prison and Penal Colony. Takil report di Emil Tuban. El pulis ay apretal seguridad na kamino para na West Coast. Después 500 mga persons deprived of liberty ay liga kinapantalan lokal luego de noche para transferir na San Ramon Prison and Penal Farm. El Bureau of Corrections de Manila ya asimunta na barko con estos mga PDL y esperanza ay liga luego de noche a kinapantalan lokal. Iya koordinar sila con el Zamboanga City Police Office para dali kanila el seguridad na transferida con estos na San Ramon Prison and Penal Farm. El mga estasyon del police onde pasa estos mga PDL, yaman advice siya kanila para el preparasyon con este. Tight el daton security preparations in relation na arrival del mga persons deprived of liberty aquí na Zamboanga City na man transfer para na San Ramon Penal Farm. Actually, LDC route, all stations are advised, directed to secure el mga camino leading na San Ramon. El pulis naman advice ko ng mga vivientes para no manlingasa con este transferida del mga PDL kay al mismo Bureau of Corrections ay dali seguridad junto con el mga pulis del ciudad. El Zamboanga City Police Office no hay idea si por qué con este mga PDL ya transferi aquí na ciudad de Zamboanga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, taki el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible pa siempre experiencia el efecto del isolated rain y thunderstorms. Mientras tanto, mayor parte pa siempre del día el experiencia kita el caliente tiempo. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller na cute. Okay po. Super combo. Isang ice optional. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. El Pag-asa ya habla que más agrava pa el calor del tiempo hasta llegar el mes de mayo, por eso mga vivientes debe tomar el bastante precaución y combate con esta situación. Alina Western Mindanao State University tiene mejoras a adoptar para menorar el número de mga estudiante en la classroom por causa con el calor del tiempo. El estudiante el quien ya desma por causa ng bien caliente tiempo, por eso firme ta se acorda kanila toma agua. Flexible time también el mga empleyado de la universidad para tener tiempo recoger agua mientras el otro también sueño espera agua. El DepEd na ciudad ya habla que el escuela na Buenavista bajo el distrito de Curuan ya adopta ya el distance learning process siendo bien caliente el tiempo kanila. El sistema que ya adopta durante la pandemia el tasigin na tiempo este tiempo donde mga module el tadale na mga bata para contesta na di mga kasa. Kaya también mag-request el IAC pasa na otro mga escuela para adoptar semejante sistema de distance learning. Ese para solamente menorar el efecto del calor del tiempo na mga estudyante na escuela. Alina Luzon y Visayas, kaya también mga escuela ya suspende el clase por causa na heat index ya liga na 47 degrees que bien delikaw ya. Mismo el alcalde ya declara con la situación o con la suspensión. Aquí na ciudad ta alcanza kita 40 hasta 40 degrees Celsius el heat index y el calor tiene efecto ng mga vivientes. El gobierno local ta estudia el posibilidad para suspender también el clase. Pero el DepEd ta habla que tiene sila school calendar ta sige que debe considerar y hindi tanto el afecta el educación del mga bata na escuela. Espera kita el siguiente movimiento del gobierno local y DepEd con este asunto. Mga bisinos, un poco de comentario lang para akin na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. ESL de aton mga noticias para esta noche, Abril 2, 2024. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna. Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.